¿Alguna vez has soñado con tener un jardín que nunca pierde su color? Un espacio que, independientemente de la estación, siempre está lleno de vida y flores. Hoy es tu día de suerte. En este video, voy a revelar 20 plantas increíbles que nunca dejan de florecer. Sí, has oído bien. Plantas resistentes y hermosas, perfectas para mantener tu jardín vibrante todo el año. Antes de comenzar, no olvides suscribirte, darle me gusta al video y activar la campanita para no perderte ninguno de nuestros consejos de jardinería. Ahora, prepárate para transformar tu rincón verde en un espectáculo de colores y perfumes. Empecemos. 1. Geranio, Pelargonium. Ah, el geranio, qué planta tan generosa. Quizás ya tengas uno en casa, o lo hayas visto en la ventana de algún vecino. Es una de esas plantas que parecen hechas para quedarse con nosotros. Los geranios florecen casi todo el año si tienen suficiente luz. Puedes plantarlos en macetas, jardineras o directamente en el suelo. Lo que más les gusta es el sol, al menos 4 a 6 horas al día. Y no te preocupes si olvidas regarlos de vez en cuando, son bastante resistentes a la sequía. Un detalle importante: cuando observes flores marchitas, remuévelas. Esto no solo mantiene la planta bonita, sino que también la ayuda a concentrar su energía en nuevas flores. También puedes fertilizar una vez al mes durante la primavera y el verano para estimular una floración aún más abundante. Lo que más me gusta de los geranios es su diversidad. Hay flores simples y dobles, en colores que van del blanco al rojo oscuro, pasando por el rosa y el morado. Algunas incluso tienen hojas perfumadas, con olor a limón o menta. Imagina sentarte en tu balcón, rodeado de macetas de geranios, observando las flores balanceándose suavemente con el viento. Es un pequeño lujo del día a día. Ellas también atraen mariposas y abejas, así que tu jardín será un pequeño refugio de vida. No es solo para ti, es un regalo para la naturaleza. Con geranios, nunca estarás solo. 2. Begonia, Begonia spp. Narración. La begonia es una planta que muchas veces pasa desapercibida, pero quien la conoce bien sabe que es un tesoro. Es perfecta para quien no tiene mucho sol en casa, pues se adapta a la semisombra o incluso a ambientes con mucha luz. Posee hojas que parecen obras de arte, verdes, plateadas, rojizas, algunas con manchas o bordes ondulados. Y las flores. Ah, las flores. Pequeñas, delicadas, pero incansables. Existen variedades con flores simples o dobles, en tonos de blanco, rosa, rojo y naranja. Una de las cosas que más me impresiona sobre las begonias es su capacidad de iluminar rincones oscuros. Mientras otras plantas se marchitan por falta de luz, ellas permanecen allí, firmes, exudando color. Y no son caprichosas. Basta con mantener el sustrato ligeramente húmedo, sin encharcar, darles un poco de fertilizante líquido cada mes y protegerlas de las corrientes de aire frío. Una bella anécdota: las begonias estuvieron entre las primeras plantas llevadas al espacio, porque los científicos querían estudiar su adaptabilidad. Si ellas pueden prosperar en una estación espacial, imagina lo que harán en tu sala de estar o en tu patio. Te invito a probarlas si estás buscando una planta confiable, decorativa y fácil de cuidar. Te garantizo que pronto te encantarán. 3. Rosa miniatura, Rosa chinensis, mínima. Las rosas en miniatura son una joya que cabe en la palma de la mano. A diferencia de sus hermanas mayores, estas pequeñas maravillas son perfectas para macetas, balcones o incluso alféizares de ventanas soleados. Y la mejor parte: florecen repetidamente a lo largo del año si les das un poco de cariño. Estas rosas necesitan luz solar directa, al menos 5 horas al día. El riego debe ser regular, manteniendo el sustrato húmedo, pero nunca encharcado. Y aquí viene el truco que mucha gente desconoce: la poda ligera. Siempre que una flor se marchite, córtala justo encima de una hoja de 5 foliolos. Esto estimula a la planta a producir nuevos brotes. Otro punto clave es el fertilizante. Usa un fertilizante para rosas cada 15 días durante la estación de crecimiento. Créeme, lo notarán. Aunque pequeñas, estas rosas no pasan desapercibidas. Son elegantes, delicadas y tienen un aire romántico que transforma cualquier espacio. También quiero mencionar que son resistentes. Toleran bien el frío moderado y, si las cuidas dentro de casa,
pueden florecer incluso en invierno. En resumen, un toque de belleza clásica en un formato compacto. Si buscas una planta que combine elegancia, resistencia y floración casi constante, las rosas miniaturas son para ti. 4. Lavanda, Lavandula angustifolia. La lavanda, solo con hablar ya parece que se puede sentir el perfume. Esta planta mediterránea es un verdadero regalo para cualquier jardín. Además de florecer durante buena parte del año, exhala un aroma relajante que ayuda a alejar el estrés del día a día. A la lavanda le gusta el pleno sol, necesita al menos 6 horas de luz directa. Y aquí va un secreto: adora los suelos bien drenados. Si vives en una región de mucha lluvia, plántala en macetas o bancales elevados para evitar que las raíces se pudran. El encanto de la lavanda no está solo en las flores. Las hojas plateadas también dan un toque especial al jardín. Y si quieres multiplicarla, es facilísimo. Corta una ramita, retira las hojas inferiores y colócala en la tierra. Pronto echará raíces. Otro punto importante es la poda. Después de la floración, corta los tallos floridos para mantener la planta compacta y estimular nuevos brotes. Así, garantizas un ciclo casi continuo de flores. Y no puedo dejar de mencionar que la lavanda atrae abejas y mariposas, pero repele mosquitos. O sea, belleza y función en el mismo paquete. Un verdadero clásico para jardines encantadores. 5. Hibisco, Hibiscus rosasinensis. El hibisco es pura exuberancia. ¿Quién nunca se ha parado a admirar sus flores gigantes, en tonos que van del rojo intenso al rosa, amarillo e incluso naranja? Es de esos que se roban el protagonismo en el jardín. El secreto del hibisco está en el sol. Cuanto más sol recibe, más flores produce. Le gustan los riegos frecuentes, pero sin exagerar. Un suelo ligeramente húmedo ya deja al hibisco feliz. Y no tengas miedo de podar. Responde muy bien a la poda, brotando con aún más fuerza. Un consejo de oro: durante la primavera y el verano, aplica un abono rico en fósforo cada 15 días. Esto hace milagros en la floración. Otro detalle encantador es que el hibisco atrae colibríes. Así que, además de tener un espectáculo de flores, aún tienes el privilegio de recibir a estos visitantes alados en tu patio. Y hay más. El hibisco también queda precioso en macetas grandes. O sea, si vives en un apartamento con balcón soleado, también puede formar parte de tu jardín colgante. Una planta democrática y apasionante. 6. Impatiens, María Sembergona. Si tienes un rincón de sombra en el jardín, la impatiens, o alegría del hogar, es tu aliada perfecta. Florece sin parar, formando una alfombra colorida de flores pequeñas, pero abundantes. Lo más interesante de la impatiens es que prefiere la sombra parcial, algo raro en plantas floríferas. Y no es exigente. Un suelo bien drenado, riegos regulares y un poquito de abono líquido cada 20 días ya bastan para mantenerla siempre vibrante. Los colores son un espectáculo aparte: rojo, rosa, blanco, lila. Puedes jugar con combinaciones y crear macizos increíbles. Otra ventaja es que se autosiembra. Aunque algunas plantas mueran, nuevas plantitas brotarán solas, llenando el espacio. Pero atención, son sensibles al frío intenso. En regiones muy frías, vale la pena plantarlas en macetas para poder protegerlas en los días más helados. Una curiosidad: el nombre alegría del hogar viene justamente de la facilidad con la que se esparce y florece, sin pedir permiso a nadie. Un encanto indomable en tu jardín. 7. Petunia, Petunia híbrida. La petunia es una estrella entre las plantas ornamentales. Sus tonos vibrantes, que van del morado profundo al blanco puro, pasando por azul, rosa y rojo, crean verdaderas alfombras de color en canteros y macetas. Ama el pleno sol. Cuanta más luz, más flores. Y aquí va un consejo importante: remueve las flores secas regularmente. Esto estimula a la planta a producir nuevos botones, manteniendo el espectáculo siempre renovado. A la petunia le gusta el suelo fértil y bien drenado. Un poco de abono granulado al plantar y un refuerzo cada 15 días con fertilizante líquido hacen milagros. Y también necesita riego regular, pero cuidado de no encharcar. La humedad excesiva puede causar pudrición. Además de hermosa, la petunia tiene un perfume suave, principalmente al atardecer.
Quien ya se ha sentado cerca de un cantero de petunias al final del día sabe de lo que estoy hablando. Es un momento simple, pero profundamente placentero. Y más, es perfecta para quien le gusta el jardín vertical. En macetas colgantes o jardineras, la petunia se derrama en cascadas de flores, creando un efecto encantador. Una planta que conquista ojos y corazón. 8. Verbena, verbena híbrida. La verbena es una planta encantadora, perfecta para quien quiere color y ligereza en el jardín. Sus flores pequeñas, en racimos, aparecen en tonos de morado, rojo, rosa y blanco, creando un efecto delicado y vibrante al mismo tiempo. Adora el pleno sol y necesita al menos 6 horas de luz directa. Una vez establecida, la verbena tolera bien la sequía, pero para mantenerla siempre bonita, lo ideal es regar regularmente y evitar que el suelo se seque totalmente. La poda es fundamental. Cortar las flores marchitas estimula nuevas floraciones y mantiene la planta compacta. Un detalle interesante es que la verbena también funciona muy bien como planta colgante. En macetas suspendidas, forma cascadas coloridas. Además de belleza, la verbena tiene valor ecológico. Sus flores atraen abejas y mariposas, trayendo movimiento y vida al jardín. Una elección delicada, pero poderosa, para quien quiere un espacio siempre de fiesta. 9. Clivia. Clivia miniata. La clivia es una verdadera joya para quien quiere un toque de elegancia en el jardín o dentro de casa. Sus hojas arqueadas, anchas y brillantes, forman una bella base para las inflorescencias anaranjadas o amarillas que surgen al final del invierno y principios de la primavera. Lo más curioso de la clivia es que le gusta estar apretada en la maceta. Solo florece cuando sus raíces están bien acomodadas. Es una planta resistente, que prefiere la semisombra, perfecta para jardines sombreados, balcones e incluso interiores bien iluminados. A la hora de regar, moderación. El suelo debe quedar húmedo, pero nunca encharcado. En invierno, prácticamente entra en dormancia y pide menos agua. Y no necesita prisa para replantar, le gusta la paciencia. La clivia no solo embellece, sino que cuenta historias. Muchas veces pasa de generación en generación, cargando memorias familiares. Una planta de presencia discreta, pero que marca a quien la cultiva. 10. Rosa del desierto, Adenium ovesum. La rosa del desierto es un espectáculo aparte. Su tronco robusto, casi esculpido, guarda agua y sostiene flores exuberantes en tonos de rosa, rojo y blanco. Combina la resistencia de las suculentas con la belleza de las flores ornamentales. Esta planta adora el calor y la luz. Cuanto más sol, mejor. El suelo debe ser arenoso, bien drenado, y los riegos, moderados. Riega bien, pero espera a que se seque antes de volver a regar. En invierno, casi no necesita agua. El formato del tronco, que recuerda a un bonsái, hace que cada rosa del desierto sea única. Se puede modelar con podas, creando verdaderas esculturas vivas. Y para quien le gustan los desafíos, cultivar la rosa del desierto a partir de semillas es una aventura gratificante. Es una planta que simboliza fuerza, adaptación y belleza, una verdadera guerrera del mundo vegetal. 11. Gazania, Gazania rigens. La gazania es como un rayo de sol en el jardín. Sus flores, parecidas a margaritas, vienen en colores vibrantes como naranja, amarillo, rosa y morado, muchas veces con patrones en el centro que parecen pintados a mano. Ama el pleno sol y florece generosamente durante los meses cálidos. Lo más curioso, las flores se abren con la luz del día y se cierran al atardecer, un pequeño espectáculo diario. La gazania es rústica, aguanta bien suelos pobres e incluso periodos de sequía. Ideal para bordes, jardines de rocas y macetas, prácticamente se cuida sola. Y si quieres aún más flores, retira las marchitas y dale un ligero abonado cada mes. También atrae abejas y mariposas, ayudando al equilibrio del ecosistema. Una planta para quien quiere color, alegría y poco trabajo. 12. Kalanchoe, Kalanchoe blossfeldiana. El kalanchoe es una de las suculentas floridas más populares, y no es casualidad. Sus hojas gruesas, que almacenan agua, contrastan hermosamente con las flores menudas en tonos vibrantes de rojo, rosa, amarillo, naranja y blanco. Prefiere luz indirecta intensa y poquísima agua, basta con regar cuando el suelo se seque.
En regiones de invierno riguroso, debe estar dentro de casa, cerca de una ventana iluminada. El calanchoe también es muy generoso, basta con cortar una ramita, dejarla cicatrizar por unos días y plantarla en otra maceta. Pronto tendrás una nueva planta para regalar a alguien. Después de la floración, entra en descanso, pero con una buena poda y un poco de fertilizante, pronto florece de nuevo. Es una planta práctica, hermosa y llena de vida, perfecta para quien quiere colorear sin complicación. 13. Camarón amarillo, Pachystacis lutea. El camarón amarillo es una planta tropical encantadora. Sus inflorescencias recuerdan pequeños camarones dorados, con delicadas flores blancas que salen entre las brácteas. Adora la semisombra, la humedad moderada y los suelos ricos. Es genial para canteros sombreados o macetas en balcones. Durante el verano, agradece un riego regular, pero en invierno, reducimos un poco. La poda después de la floración ayuda a mantener la forma y estimula nuevos brotes. Lo que hace especial al camarón amarillo es su poder de atraer colibríes. Imagina sentarte en el balcón y ver estas pequeñas aves visitando tus flores, un verdadero regalo de la naturaleza. Además, es fácil de multiplicar por esquejes, convirtiéndose en una planta perfecta para compartir entre amigos y vecinos. 14. Lantana, Lantana cámara. La lantana es pura fiesta en el jardín. Sus ramos de flores multicolores, que cambian de color conforme maduran, traen alegría todo el año. Va del amarillo al naranja, del rosa al rojo, en un verdadero arco iris vegetal. Le gusta el pleno sol y no se intimida con el calor o la sequía. Ideal para borduras, canteros y macetas, crece rápido y con vigor. Un detalle: sus hojas tienen un olor fuerte, medio cítrico, que espanta algunas plagas. La poda regular mantiene la planta compacta y llena de flores. Y si quieres ayudar a las mariposas, planta una lantana, no se resisten a su néctar. Pero atención, es una planta que necesita espacio, así que elige un lugar donde pueda extenderse a gusto. 15. Torenia, Torenia fournieri. La torenia, también llamada boca de dragón de verano, es ideal para lugares de semisombra. Sus flores delicadas, en tonos de azul, morado, rosa o blanco, recuerdan pequeñas bocas de león, aportando encanto a bordes y macetas colgantes. Le gusta el suelo fértil, húmedo, pero bien drenado. Riega con regularidad, pero sin encharcar. Para estimular más flores, retira las que se vayan marchitando y haz podas ligeras. La torenia es perfecta para jardineros principiantes. Crece rápido, florece durante meses y no da mucho trabajo. Además, combina bien con otras plantas, creando composiciones encantadoras en canteros o jardineras. 16. Flor de mayo, es Schlumbergera truncata. La flor de mayo, o cactus de Navidad, es una planta que encanta especialmente en invierno, cuando casi nada más florece. Sus segmentos achatados cuelgan con elegancia, exhibiendo flores en tonos de rosa, rojo, blanco o lila. Prefiere luz indirecta y sustrato ligero, con riegos moderados. El secreto para flores exuberantes es darle un periodo fresco y seco en otoño, estimulando la formación de botones. Fácil de multiplicar por esquejes, la flor de mayo muchas veces pasa de generación en generación, convirtiéndose en una planta cargada de memorias afectivas. Cuando florece, es imposible no sonreír, es como si trajera un pedazo de primavera al interior de casa. 17. Dipladenia, Mandevilla sanderi. La dipladenia es una trepadora encantadora, perfecta para quien sueña con un rincón tropical en casa. Sus flores en forma de trompeta, generalmente rojas, rosas o blancas, florecen sin parar durante la primavera y el verano. Le gusta el pleno sol y el suelo bien drenado. Los riegos deben ser regulares, pero sin exageraciones. Un soporte o enrejado ayuda a guiarla y mostrar todo su potencial ornamental. La dipladenia combina resistencia con delicadeza, es robusta contra plagas, pero tiene una apariencia refinada. Quien planta una dipladenia pronto se enamora de su presencia vibrante y su crecimiento vigoroso. 18. Jazmín manga, Plumería rubra. El jazmín manga, con sus flores cerosas y perfumadas, es sinónimo de paraíso tropical. Las flores aparecen en blanco, rosa, amarillo, exhalando un perfume dulce e inconfundible. Le gusta el pleno sol,
el suelo bien drenado y poca agua en invierno. Cuando está bien cuidado, transforma cualquier patio trasero en una postal. Además de hermoso, el jazmín manda guarda historias. Sus flores se usan en collares en Hawái y en muchas culturas simbolizan amor y devoción. Un árbol o arbusto que no solo embellece, sino que emociona. 19. Ixora, Ixora coccinea. La ixora es un arbusto tropical de hojas brillantes e inflorescencias compactas en tonos de rojo, naranja, amarillo y rosa. Le gusta el pleno sol, el suelo ácido y los riegos regulares. Ideal para setos vivos o canteros, la ixora florece prácticamente todo el año. El secreto para mantenerla exuberante es usar fertilizantes para plantas acidófilas, como los usados en azaleas. Atrae mariposas y abejas, haciendo el jardín más vivo y dinámico. Una planta perfecta para quien quiere estructura, color y vida en el mismo paquete. 20 11 horas, Portulaca grandiflora. La 11 horas es una plantita simple, pero que hace milagros en el jardín. Sus flores vibrantes, rosa, amarillo, naranja, blanco, se abren en las horas más cálidas del día, creando una alfombra colorida que parece sonreír al sol. Adora los suelos arenosos, el pleno sol y casi nada de agua. Ideal para canteros, bordes y macetas poco profundas, la 11 horas cubre el suelo rápidamente y resiste bravamente a periodos de sequía. Además de encantadora, es práctica, prácticamente no necesita cuidados más allá de una poda ocasional. Para quien quiere belleza sin complicación, la 11 horas es imbatible. Ahí está, 20 plantas que van a mantener tu jardín siempre florido. ¿Cuál de ellas es tu favorita? ¿Ya tienes alguna en casa? Cuéntame en los comentarios. Me encantaría saberlo. Si te gustó este video, no olvides darle me gusta, compartirlo con tus amigos y, por supuesto, suscribirte al canal. Activa la campanita para recibir notificaciones de nuevos videos. Hasta el próximo video.